Yián ekkán noya hotá ówa giyé, mot sóic loi adde, mot sóic somoi loi, ehón current situation loi. Mui headline or mazé leikkóm, ar TikTok or mazé video banai adde hoó giyé, tammai attú attá loi. Gura zatilla, in honikka sóic loi gora giyé de no, mot sóic loi gora giyé. Mui age goijjé híndilla ate ate faiyóm, ítara fúnero, ítara híndilla zuab dedde asé. Tóile ehón mui añára Rohingya Musolman ziín 14 lak, 15 lak asé Bangladecór babote. Boicó Mujir Miya Online ehón decór bútore mosjid ógara bani diyé de hísafe nenga tekara nile decót zasé democracy banaim buli hoi bút goribar híndilla mouka ekkán coiya za híte elan goijjé de hísafe muúnti bút óibolla ere mui zindilla Borma hotár mazé hoiyém híndilla ekkán gorí buzái dim diya. Híte zasé kakuri Ongrizo hísafe, ana théng goijjé de hísafe, power tará át mazé asé de hísafe. Ana óicco gorí adde te ehón anare salai zadde hísafe. Te decór bútore yó boóut dilla mabala ókkol, decóttar loi fiyatana ókkol mukabala gorí za foredde hísafe. Ehón añárar Mongdu Busidong, Rasidong ze manúic ín asé, manúic ín decótti niyalai diyé ar niyoli giyé goi. Tóile Arkan district mazé adde Rakhine bini, duniyar nam dóijjom. Tóile mui ítare táituang goijjóm, hare Boicó Mujir Miya Online re zobane. Kala mui headline or mazé zindilla leikkóm, híndilla video mazé zobane, híndilla hoiyóm. Ótoba ne, toi ín nizorttí gorá foredde mabala de, hoó foredde mabala de, hétolla hoó giyé de. Honikar uzu saita no farir. Te Boicó Mujir Miya Online re táituang gora giyé, nenga tekara niloi, ziyán ekkán tar uore, decór uore mabala asé. Suizo hoile hoó ze hobo hon ekkán hóram mabala. Híyan óilde ki tar uore genocide, ar tar uore zasé nenga tekar pressure, ar tar uore zasé endilla ekkán mabala lumi ókkoi bata ókkoi government accíl de thaimor mazé. Tóile ehón ana théng goijjé, ana tattí power át mazé, ana hítar át mazé. Tóile democracy aníbolla zettór mazé zuza gorér nenga tekar muúnti nenga tekar anni loi. Ziín 14 lak Rohingya asé, Rohingya ínore tui lak en goríbi né no goríbi hoóde ziníc yián thaim óiye de thaimor mazé. Tottí coiya za lekí, coiya za thók gorí, tottí coiya gorá foribó. Héngori mui Miya Online ore, Boicó Mujir Miya Online ore zasé mui táituang goijjóm. Kéyal goijjó. Ótoba ne, kalla beggín tará átot mazé. Hár decó beggín tará átot, duñruddiye tará átot, decó tará átot, kanunó tará átot, beggín tará átot. Ehón honó government nái. Te yián táituang goijjé de ki bút no óibar agottí añárattí buzí saá forer. Decóttar muúnti gura bata bonzung. Zedún bukdá bata asé, Kristan bata asé, Islam bata asé, inor muúnti, lomiyo muúnti, duniyar muúnti. Tottí hámaka ekkán coiya za thók gorí, coiya gorá foribó, manúic ín lak en goríbi né no goríbi. Rohingya Musolman hoddin. Kalla 900 9 bosór ói giyé goi. Te añára buzí faijjóm de ki decór bolla buli, hoddúr ham gorí aiyé de yián añáralla buli. Toi Myanmar nengor kanun loi adde, Predunsu hoóde, Predunsu Myanmar nenge hén hoóde, yián Predunsu mazé beggín goli giyé. Honó lomiyo adde bata bad nái. Toi Predunsu anni loi, añára Rohingya, doilla boidoilla Mogor rekké lomiyo ókkol decótta no, Mog inor mabala loi. Añára loi honó fette nái, Moge torá botore añára genocide gorí, tóile mabala gín duniyattí beggín tor matár uore óiye. Ói de hísabe añára Rohingya 14 lak Rohingya zodi beggínor zatir basar bonzungor zatir beggínor muúnti tui zodi coiya za thók gorí dóile yiánor uore honíke matibolla honíkattí kanun nái. Tóile duniyallai bála, añárallai bála. Yián zasé torá táituang gora zar, ar hér bútore yiáno hoó giyé de ki, amma insun zolti 2 mac asé bút goríbolla. Toi tottí zodi híndilla lomiyo mokkoi, bata mokkoi zodi zati honó forók nái, honó bata forók nái de óile, híndilla zodi decóre democracy zodi tui banai anós de óile, e manúic ín lak en goríbolla buli tottí coiya gorí fara foribó hámaka. Así zan ken zat thók gorí fara foribó, tóile decór bútore zodi fiyatana asé, lomiyo koi bata koi beggín hótom ói zaibi. Complete. Tollai bála óibo, nenga tekallai bála óibo, decór tallai bála óibo. Tóile tuiyó zodi decólla soñiya gorí, dec democracy lla tuli anor hote zinis iyanor uore añárattú báfa zaibo, mumikká. Kiyólla decór military hoódde íba decór military lage. Hétolla añára toré táituwang gorí riya, tottí saata zon thók gorí amma ensung. Zoldi tuáñra añára Ruáingaré bun noóibar agottí tui lak keén goríbo né nogoríbo, ódde ziníc yián tottí hámaká saata zon thók gorí tottí coiya gorí diya foribó. Héen goi mui killi miya link yiánor mazé miya lamba gorí hoiyóm hotá, cúni za gorí, Borma hotát, mui headline or mazé leikkóm. Te beggínor annili adde, beggínor annili hoódde yián eriya, mane, nger beggíne buzí faribán, añáre buzí faribán, te zasé coiya za, 9 bosór ói giyé goi, añárar lakkán honó ekkán coiya za lak keén goríbo né nogoríbo hoódde ziníc yián honíke sual nogoré. Honó Ruáingaye honó zatiye sual nogoré yián. Te ziníc yián mui ekkuare clear sual gorí felaiyum, haré Min Aung Hlaing ore. Táituwang goijjón de, táituwang goijjón de, mui ítare mui yián micé diyón dúa. Zobane fara adde headline or mazé lekí. Amma esó añára Ruáingaré lak keén goríbo né nogoríbo de ziníc yián añárattú buzí saá forer. Montí bút goitté burolla 2 mac asé. Zodi lak keén gorá foredde óile tui ehón coiya za niyalai faros. Coiya za niyalai decóttar moddé, duniyar moddé coiya gorí de, Ruáingaré mui lak keén gorí félaiyi hoódde ziníc yián héen goi adde mui cúni za gorí hoiyóm, ere beggíne video ibáre. Comment or mazé Bormís lekí zane de ítara, Ruáingga hoódde íba right buli hoi diba, Ruáingga lekíba Bormís or mazé, ar noóile English or mazé lekíba. Comment or mazé Ruáingga right diba, Bormís or mazé failiyo Ruáingga héen goi lekíba, Ruáingga buli hoi lekíba. Ar to ene beggín ekkanore, táituwang goromor beggínore, yiánor mazé headline ot leká giyé, ar video banaiye hoiyóm. Meherbani gorí ekkán gorí tuáñra like gorá adde mane Ruáingga lekíle faille ekka beci bála óibo diriya. Zodi like gorí faro de óile gura zatilla de zobinolla bála. Yiánor mazé híte hotá fúni adde, asi za kan za niyalai adde, zasé íte coiya za niyalai liyo niyalait fare, boci muji Min Aung Hlaing e. Yiáne mui tuáñra táituwang goromor. Assalamu alaikum.